Domino Scobispo, Eus Spiritus, Comus un portato, Aveus Adomino, Grazie a Saravamo, Domino Eus, Ilium, Eius, Ume, Ebe, Ilium, Eius, Ume, sempre saltare, Noscini sempre in unico e grande assaggiare, Domine, Sante, Padre, Univo, Nense, Perdeteus. Cuius imperio rogacino, Api fio eus, Ume, Preventis lumbus misteri no, Cuius etsiam preceptesatius e discerimus, Venit per andelos cumisumus, Prevarecisionis fece dissocimus, Quidam eo preprisumas, Resurrezionis gloria de Barco, Esta, Tue, Nostri, Vini, Domine, Comune, Eus, Ume, Preventis, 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 Eus, Ume, Piedim, Teore, Vini, Pentatius, Ume, Preventis, Eus, Preventis, Umei, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.